cowok bilang, kamu mau sama cowok. Terus gini. Aku nggak kayak cowok lain. Woi, ngapain kau di sini, Mir? Apa? Ada apa? Kampret. Uwong gila, uwong gila. Iya, kan, kan. Punya gatel banyak kutu. Aku lupa isinya, tapi dia punya apa? Malu kau. Kak, bener kakak ni enggak. Be. Gendut yang cak kan. You can speak English. Samo. Action. No, masih lah. You can speak. Action. You can speak. Aduh, blank aku. Kau ini bele pele. Nah. Action. Langsung.